Í Fjallabaki erum við með frábæra tónlistarmenn, 2 snillinga, Guðmund Pétursson og Þorsteinn Einarsson. Saman erum við svona að spinna tónlistina í þessari sýningu ásamt Ester Talju sem syngur með okkur og við erum að nálgast svona tónlistina í leikgerðinni en laga hana og snúa upp á hana svona eftir þörfum. Þetta svona mestmegnis hún, gömul tónlist frá tímabilinu og svo þarna fallegu sálmur eftir Þorsteinn líka. Ég gæti náttúrulega hlusta á Ester syngja alla daga. Ég myndi beðin að syngja mig í svefni ef ég gæti. Ég veit ekki hvað eru með marga þúsundur klukkutíma í puttunum af gítarleik en það fer örugglega nálgast einhverjar milljón klukkustundir sem að þeir eru með sitt hvoru lagi. Og það alveg sama hvað maður hendir í það kemur alltaf einhver galdur út úr þessu. Ég held að þetta verði alveg mögnuð sýning, sko. Þetta falleg blanda af leikverki og tónlist og söng. Já. En söngurinn svona, hann einhvern veginn, eins og ég segi, hann ekki sjálfstætt atriði. Hann einhvern veginn flæðir inn í sýninguna. Hann hluti af sviðsmyndinni og lýsingunni. Og þess má geta að Hilmir Snær hefur skýrt hljómsveitina Ennis-bandið sem skírskotun þá í að önnur aðalsöguhetjum leikritsins heitir Ennis. Já, við erum sem sagt í Ennis-bandinu. Já.